Selles videos vaatame lähemalt veebikeskkonda screener.com. Selle veebilehe kaudu me saame luua ekraanivideoid, nii nagu ka allalaetud tarkvaraga, ainult et siin siis tõesti käib see lindistus puhtalt veebibrauseri põhiselt. Üldjuhul sellised keskkonnad eeldavad, et me registreerime ennast kasutajaks. Screener puhul me saame ennast sisse logida ka Twitteri kontoga. Mina ei ole küll suur Twitteri fänn, aga konto on mul olemas, mistõttu ma esmalt login siis siia sisse, klikkides nupul signing. Kasutaja nimi, parool ja seejärel saan alustada lindistamist. Lindistamise jaoks on mul siin kollane nupp Record your screencast now, klikin selle nupul ja seejärel ma näen nüüd ekraani vasakus servas seda ekraani ala, mida antud hetkel lindistama hakatakse. Aga ma võin seda ala mõistagi suuremaks, väiksemaks teha, kas siis tirides jällegi siit servadest või valides siit capture size ja võtan näiteks full screen. Lisaks saan valida mikrofoni kanalit, omakorda siis selle jaoks on siin nupp, et kindlasti õige kanali valiksin, kust ma parasjagu heli lindistada soovin. Lindistamise nupp on siis see punane nupp. Aga kuna ma antud hetkel hakkan üle terve ekraani lindistama, siis see nupupaan mõistagi peidetakse ära, mistõttu ma jätan ka meelde selle, et ma saan lindistuse lõpetada Alt plus D-ga. Rõhutada tuleb siin ka seda, et lindistuse pikkus saab olla maksimaalselt 5 minutit, nii et ma pean sellega arvestama. Vajutan nupule ja mõne hetke pärast ma saan hakata lindistama. Ja nii nagu ikka, ekraani videoga ma saan selgitada mingisugust tegevust, demonstreerida midagi, õpetada midagi või siis teha mingisugune videoteade. Meenutusena siis Alt plus D lõpetab videolindistuse, klikin veel kord siin Done nupu peal, mis järel see video on olemas ja ma saan selle video nüüd saata siis enda Twitteri kontole või kui ma seda ei soovi teha, siis ma panen siia linnukene Don't tweet siis screencast, sest mina tahan antud juhul seda videot lihtsalt alla laadida, panen siia mingisuguse teate, lihtsalt võibolla video 1 praegu enese jaoks ja seejärel klikin nupul postit. Peale konverteerimist ma saan seda videot siin juba maha mängida, et kontrollida, kas ma olen selle videoga rahul. Ma ei saa seda videot siin veebikeskkonnas redigeerida, kuid mul on see võimalus, et ma saan selle video alla laadida, mis järel saan juba kasutada mõnda enda redigeerimise tarkvara. Nii et selleks on olemas siin nupud More Actions, nii et ma saan alla laadida download see MP4 fail, klikin selle peal ja küsitakse juba minu käest tasu kohta, kuhu ma soovin seda salvestada. Panen selle hetkel siis siin desktopi peale, selle nimega, mis siin vaikimisi pakutakse, save. Ja tõepoolest, kui ma vaatan desktopi peale ja otsin üles selle faili screencast ja vaatan seda mõnda video maha mängimise programmiga, siis on mul see video siin ja nii nagu ikka, täiesti olemas. Sulgen selle. Demonstreerida midagi. Lisaks sellele ma saan screeneris selle video siis ka saata YouTube'i. Seal peab olema siis jällegi mul konto. Juhul, kui ma selle videoga ei ole rahul, siis ma saan sellega kustutada delete. Ja veel kord, kui ma soovin nüüd praegusel hetkel ikkagi seda video linki saata ka Twitteri kontole, siis on mul veel endiselt see võimalus siin olemas, et kirjutada väike lühiteade ja seejärel klikida nupul tweet it. Aga mina seda siis hetkel ei tee. Et nii palju siis Screener nimelisest veebilehest, mis võimaldab meil video salvestisi teha.